Mae merched mor dwp. Na gyd maen nhw'n gwneud yw coethan a gweiddi. Mae Rose, fy chwaer, yn gallu mynd ymlaen ac ymlaen am byth bythoedd am ddim byd. Weithiau, pan mae wrthi'n coethan, wy'n cau nghlustiau. Ac yn canolbwyntio ar rhywbeth arall a wedyn wi jyst yn nodio a werthin pan wy'n credu bod angen i fi. Mae wastad yn gwybod mod i'n gwneud e, cofiwch. Siw mae merched yn gwybod hynny? A mae hi'n babïo fi byth a hefyd. Wnaeth hi ddim ymroddi ddod yn ôl o'r rhyfel, cofiwch. O na. Dyw milwyr ddim yn cael ei ordro hyd y lle gan eu chwiorydd. Wi bant i wneud yn rhan, chwel. Bant i sorto'r gelyn 'na mas. Bant i nôl medal go iawn a ddim un o'r rhai ffug silly 'na mae Dad yn rhoi ni pan ni 'di bod yn raso. Wi'n mynd i ddangos i Rhys mod i'n gymaint o ddyn nag yw e. Mi fydden nhw'n browd o'na i. Wi'n gallu bod yn ddewr. Wi'n gwybod bydd Rose siŵr o fod yn neud ffys a trian stopio i fel mae bob tro. Ond wi'n mynd i weud wrthi mod i'n mynd i fod yn iawn. A mi fyddai. Fel mae Rhys yn gweud, mae mam wastod yn edrych droston ni. Wi'n gwybod bod hi.